misampha ya mdierekezi imaonjoka cha chisawawa ndi nyimbo. Kodi mukundimva? Lero mukamabwerera kumuzi kwanu, ambiri ainu kumuzi kwanu kuli msiti nunamanga wotambadwa alipo. Anthu amanena kuti ufiti kulibe, koma mumvere kwa ine ndikulongosolereni A to Z za ufiti. Ufiti ulipo ndithu. Kodi zomveka zimene? Koma mukakagona pamudzi pakuti pali msiti, kuimba ndi unena tu zakutukula maso ndi nyimbo tuseweresa. Tikati Khristu munyimbo timanena chani? Kodi zomveka zimene? Kuimba nyimbo kokha pakhomo pakwanu zimathandiza kuti mfiti zisowe ngakhale poyambira. Kulakalaka kuti iniyo pakhomopo muchokepo sanga, chifukwa nyimbo Yesu ndi mawu. Zikumveka ndiye kuimba ndi mawu. Zikumveka Now mukati Khristu munyimbo ndiye kuti mukunena kuti Yesu mawu ake. Ndikumveka ine? Now ineyo tsopano ndikatenga mawu a Mulungu kumatulutsa paja, ndiye kuti nikutulutsa Yesuyo amene mphamvu zake sizimafanana ndi Satana mdierekezi. Kodi zimveka na Mulungu? Chifukwa chake ine ndikuyambira kaye umboni ndisadapite kutali nanu mtsiku la lero. Kodi zimveka na Mulungu? Ine kumene ndikuchokera ku chipembedzo cha Satana, ngakhale mapemphero anu anyimbo kwa iwowo samachiona kukhala chinthu ngati mmene iniyo mmachita mmachionera. Ameni pino. Ambiri aife timangoganiza kuti pemphero limathera pati pomwepa, koma pemphero mufumu wa Satana la ana a Mulungu likapempheredwa iye amaona kuti inchinthu yoyendayenda. Kodi zikumveka zimene? Chimene mungapemphererero nkumasowesa mtendere mpaka mwezi. Kupemphera tsiku limodzi lokha. Ana a Mulungu, tadikirani ndikuze, anali Mulungu wa mphamvu yonse amene adandipeza ine kuti ndidzakhale monga mmene ndililire. Mphamvu zake zidayenera kuposa mphamvu za Satana mdierekezi. Kodi zikumveka zimene? Ana a Mulungu musamakayikire ngakhale mpang'ono pomwe. Ife kumene tikuchokera timapeza ndalama zambiri zozipeza chifukwa cha Satana mdierekezi. Koma musaganize kuti ndalamayo ndi chinthu choti basi chimangotuluka. Ayi, pamakhala kulipira mtengo kupatula pa nsembe zimene mumazimva. Mwachisanzo ife tidali ndi mtengo umene umatulutsa ndalama. Mukundimva abale inu? Now tidali ndi mtengo umene umatulutsa cha ndalama. Ndimafuna pa mfundo imeneyi, pa umboni umenewu, ndikupatseni chithunzithunzi chakuti kupembeza Mulungu wakumwamba ngati inuyo simuzipereka nsembe simungampembeze Mulungu. Kodi mukundimva ana Mulungu? Sono mwina mumangomva kuti kusataniki kupatula pa nsembe kayakuyitanitsa munthu kayakuyitanitsa jani, koma kulemekeza Satana nkopweteka kuli ndi mtengo wake, kuli midindikiro kumene, kuli kudzikomola kumene. Kazi kumveka zimenezo?
ndiye kuti ngati tifuna kuti wiki ino tiyitanitse makobiri koma ine ndipite kwa Satana, ndiye Satana andiuze kuti itane akazi anu, ndiye ndimayitana, bwerani apa ine tulero. Ndiye ine nkangoti ine tulero, ndiye kuti pakuyena kukhala munthu pafupi woti ayambe kulankhulana ndi akazi anga, koma kumene wachokera angomuona kuti wabwera pa mpanda. Ndakuuze kuti iwe yaya usalile, chifukwa ulilero ndikumupha, koma adzakhala maliro mukadzatulusa mawu. Koma mukapanda kutulusa mawu, amene wasija ndi ndalama. Ndiye ndigone pamene ndapita mpaka ndiyambe kuola, mzimayi azibwera zizasunzumira, osalira kumabwerera kusuzumira kaya khala cha 6 days chipinda yonkununkha osati masiuti. Basi zibweraso ziwanda kumene zidakandiyikako, basi kuzandibwezeraso. Kangoyimirira pamene paine nkamadzuka ndikuti pomwe papa pakusweka cha mtengo. Ukamasweka mtengowu thupiso kumakhala ngati muutuluka nawo chimtengo kupweteka. Chiyimirira pa ndalama mmenemu zigwa chipinda chonse mpaka hafu ya mwendo, hafu ya muhanko. Vana ndi akazi amalongeza kugwira ganyu wa ine yoti ndalipira ti magalimoto yopakira ndalama. Ndalipira ti magalimoto azipakira cha. Koma chimene ndikufuna kuti niyo mumve pamenepa ndikupweteka. Kodi zikumveka zimenezi? Sikuti chilichonse kwa Satana nchaulere kuti ulere kwa. Ayi. No, ifeyo tikutanthauzira kulakwa. Kuganiza kuti pakuti Mulungu wathu ni wotere, ndiye kuti timpembeza ndi mtendere wonse osayendako nzopweteka. Aya na Mulungu tikufunika ifenso tipereke nsembe matupi athu kuti tichite chiyanjano ndi Mulungu. Kodi zikumveka na Mulungu? Ndi chifukwa chake ndimati pamene tikupemphera mukhulupirire kuti Mulungu mukumpembezayi ndi wachani? Ndi wamphamvu. Chifukwa mphamvu zonse zakumidima zimene zidali mwa ine zidachita disappear tsiku limodzi. Amen mpingo. Amen. Mpaka ine mwini sinnamvesi kuti zachoka bwanji, ndezatheka bwanji. Nayesera kupanga njira zonse zimene ndikadapanga atabwera Mulungu kudzanditenga kuti ndikhale mwana wake. Njira zonsezo zamasenga za Satana sizinagwira cha, sizinagwira chi. Mulungu wanu, Mulungu wathu ndi Mulungu wacha wamphamvu. Kutere kutabwera uzampembeza Mulungu wacha, Mulungu wamphamvu. Kodi zikumveka amuna Mulungu? Na tikamapita kopemphera kuchoka pano, chinthu choyambirira chimene tinaitanizirana kuti tipempherere nacha ana Mulungu. Chipembezo cha Satana chili ndi ma website ake amene amatchedwa kuti LCD. Kazi kumveka zimenezi? Tamverani. Muzokambirana zimenezi amaitanizana ndi kupanga meeting ngati mmene tatani pano takhalira pano. Koma amakhala kuti aitana akuluakulu oyang'anira dziko. Zikumveka makapteni amabungwe, mapresidenti, ndani amene amalambira chani? Satana. Ndiye akamaitana kuti akasonkhane kumeneko. Kokasonkhanako mumakhala kuti nonse olowa mchipindacho mukuvomereza kuti Satana ndiye Mulungu. Amen. Amen. Now, akapanga renti hotela kuti mukapangire meeting, mahotela athu omwewa. Zikumveka pakhomo amakuyikira ni chimulungu chimene chimatchedwa kuti Baphomet.
kuti ngati pakamwa panu sipakwanitsa kunena kuti mulungu wanga ndi Satana, inuyo mungolambira kupanga chonchi. Mukhala kuti inuyo mwavomereza kuti Satana ndiye mulungu wanda. Zikumveka eti? Na chinthu chomwechi anachikanso ku ofesi yaikulu ya United Nations. Amen. Amen. Chimene nonse amene mumasankhidwa pa maudindo kayenda upresident. Amen. Ngati chipembedzo dziko lanu ndi membala wa UN, mumakhalanso kuti mukuvomereza kuti Satana ndiye mulungu. Chifukwa chake pamakhala povuta kwambiri mapresident a dziko lapansi, ineyo ex-Satanist, kuvomereza kuti akuchoka kwa mulungu. Ndipo kutiuza kuti mulungu wandituma kuti ndikhala mtsogoleri ngati maitanidwe. Wandiyitana mulungu kuti ndikachite serve office ya upresident. Wandiyitana mulungu. Enanu koma ine singavomera. Kuti zikumveka zimene. Amen. Chifukwa chake ncha kulibe mabuku ena, kulibe malamulo ena kunja kwa malamulo a United Nations amene mapresidentiwa amakachita bawo. Ndiye malamulowo sa mulungu nga Satana. Atabwera kuno ku Africa kwanu nkunena kuti wandiyitana mulungu kuti ngakhale pa office ya upresident mbodza, chifukwa kulibe kalata, kulibe office, kulibe malamulo kunja kwa dziko lapansi amene akuyikira udindo wa wapemphera kuvomereza kuti ngakhala pa udindo uwu ndiye kuti tikupembedza mulungu. Malamulo ake ndi ati basi ndamodzi. Kodi tumvana na mulungu? Tumvana na mulungu. Na chifukwa cha zinthu ngati zimenezi ndimati inu ngati ana a mulungu tiye tizindikire kuti pamene tikufuna kupita kokapemphera, mudziwe kuti maiko a dziko lapansi akamapanga meeting awo, mulungu wawo amakhala Satana. Zikumveka eti? Now, nkamati ine kuti ndiona ku LCD kwa kukambirana zakuti ndimanena kuti anthu olemekeza Satana mugwirizano wawo akupangana zakuti. Munthu akangochita apiye ku LCD ngati membala kubungwe limene amakhala kuti wavomera kulemekeza nda Satana. Mukunimva kodana mulungu? Na pamene tikupita kumapeto anthawi ngati ino yapansi pano, ana mulungu mundimvesese chimene ndikufuna kunena, chifukwa pa listi ya zopempherera zathu tikufuna tipempherere anzathu akhungu la jalubino. Why? Ndasankha kuti tipempherere amene. Kodi zikumvekana mulungu? Ndondomeko zoyendesera maboma a dziko lonse lapansi, koma mwapaderadera maiko aku Africa. Kodi zikumveka zimene? Satana ndiyerekezi mosogozedwa ndi ansembe achipembedzo cha Satana anapanga ndondomeko zoyitana ziwanda zimene zimatchedwa kuti tajirini ni Chiswahili mbali inayo. Kazi kumveka hizi za ndondomeko yopanga ndalama zimene maboma kapena kuti dziko lapansi silipanga, zimene oyang'anira za ndalama samapanga, zijatimati ndalama za fake. Katumvana? Ndiye ziwanda zimenezi zili ndi kuthekera kopanga ndalamazo zenizenizo ngakhaleso za fake. Kodi tikumvana na mulungu? Na mundondomeko imeneyi mumbiri ya chipembedzo cha Satana anasankha kuti pakhale dongosolo la buku limene pazikhala nsembe zoperekedwa
kuti munthu ofuna ndalama imeneyo akuyenera kupereka nsembe iti imeneyo, kuti ndalama zosavuta kupezazi azitani azipeza. Ndiye kuli buku limene limatchedwa kuti Book of the Dead la chipembedzo cha Satana. Ameni pia. Kabuku kameneka kaenda m'mayiko aku Afrika kuphatikizako Malawi chaka china. Kodi mukundimva namuyo? Amayinda bambo ndikamafotokoza zimenezi ndimakhala kuti ndayika moyo wanga pachani kuti tikumveka namuyo. Koma sindikuyenera kukhala chete osakudziwisani kuti kodi chimene tikufuna kupempherera ndi chani. Kodi tikumveka namuyo? Now, buku limene limaitanisa nsembe za ziwalo za anthu akhungu la chalubino limatchedwa Book of the Dead. Kamukundimva namuyo? Now, mapulezidenti a dziko lapansi aku Afrika analitulukira buku limeneli kuchoka kwa wansembe wa chikatolika amene amamutcha kuti Austin Gusitino. Ndiye mwini wake amadachita discover ziwanda ziti zimene mmene amachitira chainiyeke uwu. Kodi mukundimva? Kumene kudayambikira zimenezi anatenga munthu, thupi la munthu wa khungu la chalubino, ndikutenga munthu wa khungu la chikuda ngati langati, ndikutenga munthu wa khungu la mzungu. Kodi mukundimva? Nkuwapha onsewa. Anapanga mwambo umenewu kale kale kwambiri poyeserera ku Caracas, dziko la Venezuela. Mukayika akayika matupi aja, mafupa anthu amene aja, kafukufuku adapeza kuti ayayinyekewotu. Kodi zikumveka izi? Adapeza kuti mufupa lawo muli chimene mafupa a anthu atatuwa sichimapezekamo. Kaya mukumva kaya? Ndiye mukapita kopangira ndalama. Kodi mukundimva namuyo? Alipo ali ndalama yenyiwani pano. Yenyiwa. Kaya mfasi kwa aja kaya mchani kama ikhale yenyiwa. Ine ndilibe. Sabena nitayesera hii. Imene tabweresa nidhamu imene. Ina hii. Iyi ndiye ikhale bwino. Mukumva pamene mulipo? Mukuchimva chimenecho? Mukuchimva? Chikuliracho si pepa lake. Si pepa lali yake. Mukundimva koda namu? Chimene chikumveka si pepa lali yake. Koma pamwamba pa pepa lapa pali starch. Starch ameneyu samapezeka kwina kulikonse, amapezeka ndi kampani imodzi yokha imene imapanda ndalama za dziko lonse lapansi. Kodi zikumveka? Amenenso amadziwa pamene pamakhala kemiko ameneyu ndi wotetezedwa kwambiri kuposa president aliyense amene anakhalako kudziko lapansi. Well protected men amene amasunga cha phala limene. Kodi zikumveka izi? Now, Satana adapeza kuti mukagaya mafupa a lubino, nkutenga mapepala awawa mbawa ndi kungodinda pa kompyuta, nkutengano phala losakaniza ni mankhwala mumafupa aja, nkuthira mchikombole chimene mwayikamo cha mukamatulusa ndalama ya fegi imamveka cha
pamene panzathu akhungula cha lubino adayamba kukhala pa chiopsezo zaka pafupi 96 zapita kumbuyo. Kamu kundimva kaya? Koma ndi lamulo lakuti amene akuyenera kugwiritsa ntchito zinthu zimenezi akuyenera kukhala m'maorganization awiri, kuboma ndi kundale. Simukumva? Kodi zikumveka na Mulungu? Na chimachitika ncha pamene mukufuna udindo kuti mukhale president kapena MP, ana Mulungu tamverani, pamafunika kuti munthu ukhale ndalama zambiri kuti ukwanise kupangira cha campaign. Chikundika nkhira ine kuti tapempherere mchimene ndiyamba kukugawiranichi. Kodi zikumveka na Mulungu? Now, Satana ndiyerekezi anagulitsa zimenezi kwa anthu andale maga kuno ku Africa chifukwa cha Book of the Dead. Kazi kumveka kaya? Ndiye kumeneku amauza kuti mukapeza mafupa a lubino ndiye kuti chikombo chopangira cha mwachipezanso. Kazi kumveka kaya? Ndiye ndi bodza la Satana chifukwa ambiri mwa anthu amene amatha kupanga nawo zimenezi samafikirabe pokwaniritsa mapeto ake. Anthu aja amatha kumangophedwa ulemu. Chimene akufuna chosachita osachipeza. Now, chimene chidachitika nchakuti pamene mayiko aku Africa akupita ku nthawi ya kampeni, pamafunika pakhale cha ndalama. Inu ndinu mboni. Kawiri muzapeza kuti amene amapanga nawo kampeni ya UMP, kampeni kanja upresident, ngakhala atakhala kuti ali pa zero, koma pa mtunda amapezeka kuti ayamba kukhala ni ndalama zimene mayankho ake amasowa kuti apange explain. Inu ndinu mboni. Kodi zikumveka? Yes. Ine ntalankhula kulakwa ndalama zimene inataya UTM popanga kampeni. Mukuganiza kuti ndizansinkhu wake Chilima? Iya tengene nizoona. Ndizansinkhu wake ana Mulungu. Tienti sikwezani jani? Maso. MCP yakhala kunja kwa boma kwa zaka zingati. Ndalama zimene inataya kuti ibwerereso mboma anazigumba. Ana Mulungu, tikukhala mdziko limene ine sindikuyenera kubwerera mbuyo kapena kuopa. Amen. Ndimadziwa kuti zinthu zina zimene ndimalankhula ndimakhala kuti ndikuzikumbira ukaibi. Kodi zikumveka na Mulungu? Koma nthawi iyi Zakariya chapter number 5 verse number 5 akuti kweza maso nutani ngati ana Mulungu sitingakweze maso ndikuyang'ana zinsinsi za Satana ku dziko lapansi. Ndicho chifukwa chimene Mulungu adandiyitanira osati kuzabisa koma kuzaulula. Sono ine ndiwopa kukhala pa mulandu nkamabisabe ndiye kuti chimene Mulungu anandiyitanira sindicho. Kutheka kuti mina Mulungu sadandiyitane kuti ndizalalikire uthenga, koma kuti ndizangoulula kuti m'maso mwa ana Mulungu mutseguke. Kodi zikumveka? Now, chifukwa chakuti ndondomeko ya Book of the Dead imachita diru ndi ziwanda, ndiye ninaona kuti ofesi nso imene imatha kuchita diru ndi ziwanda zomwezo ndi ofesi ya Mulungu. Kodi zikumveka zimene? Ana Mulungu ndi 1 Samuel kapena 2 Samuel pamene pali nkhani ya Dagoni ndi likasa. 1 Samuel. Mukukumbukira chimene chidachitika pamene anangotenga likasa nkukalisiya apa Dagoni apaja. Dagoni ndi divinity.
zikumveka likasa ndi divinity ndi anazisiya kuti divinity versus divinity zimenyane apa zikumveka anapambana ndi ndani now chimene amapanga andale aku Africa amasogozedwa ndi ziwanda nkumapha anthu akhungula cha lubino ndicho linga choti akhale ndalama zopangira kampeni mu nthawi ya kampeni ya zisankho. Ndiye ine kukuyitana niku ndimafuna ndikuoneseni principality ya mphamvu zake za mdima za Satana ndiyerekezi chimene chimachita lidi kukupha malubino chikuchoka ku Book of the Dead koma si cha umunthu ndi cha uzimu. Chifukwa chake inu ndi ine lero tikufunika kugwada pansi kuti tilimbane ndi chinthu chachaniso kuti tigwetse chimene chikuti ngati nkutheka kampeni ya chaka chino akanganya amenewa achitire kampeni ndalama za mmakomo za mmaminda mwawo asazitenge ku malubino. Kodi zikumveka zimene? Ameni. Ameni. Ameni mpingo Mungu. Kutere kuti upanga panozi tiuthandiza na mpolisi kugwira ukaidi okuphanda polisi kuyang'ana matupi a wanthu koma timu ino tikuyang'ana cha uzimu chimene chimasogolera anthu aja kukhala ndi diyera lofuna kukhala ndalama zosakhesera cha koma kupha wanthu. Ameni mpingo. Ine ndikuti mapemphero alero tikupemphera kuletsa. Ameni mpingo. Ngati kufa lubino afe monga munthu kuti tsiku la kufa linata osati chifukwa chimene chifukwa chake ncha mmene timayang'ana ku LCD ndinapeza kuti buku limeneli anayambanso kulipereka ku mayiko amene ati akhale ndi chisankho asadafike mu 2030. Ndiye ndinapeza kuti Malawi ikhala ndi chisankho isadafike mu 2030. Ameni mpingo Mungu. Ndichifukwa chake kusala uku ndi kulira uku tapempherere makosanati. Ameni. Ameni mpingo. Ameni mpingo. Satana ndiyerekezi mu ufumu wake amayendesa pamodzi ndi makobiri. Ndiye makobiri ambiri amene Satana amachita ona ngati ache amapanga declare kuti makobiri ndi ache. Pamayiko a dziko lapansi pafupi 121 nditi zilumba tomwe. Currency ya ndalama zonsezi nako mene kuli ndalama ya pepala ndi mayiko 14 okha amene pa ndalama yawo palibe saini ya njoka. Kazi kumveka zimene? Amen. Malawi saini ya njoka mmatani pambani ndalamapo ilipo. Kodi zikumveka zimene? Ameni. Ameni. Ndaizina mandi ya makobiri wa thumba chochi ulendo nazo ni nchali chimomwe tazika nthumba. Kodi zikumveka? Koma njoka ili pati ili pambali pomwepo. Kodi zikumveka namwe? Njoka ikupezeka muti ndiye chifukwa chakuti kuzindikira kwathu. Kodi zikumveka namwe? Kulibe ndalama imene sipakhala chikopa ichi. Mwachiona chikopa chimenecho pa ndalama ili yonse chikopa chimenecho mukachipeza nchikopa cha njoka chino. Mwachiona 500 sobwesa ni 50 kwa jana. Zikumveka kodana Mungu. Ameni. Ameni mpingo. Ameni. Muyangane ndalama yanu ibambo pali manamba lapa. Muyangane chonje muyangane pali manamba lapa. Muona kuti imene ndi chikopa cha njoka ino.
mwachiona chikopa cha njoka iyi ndetu ana mulungu mwayiona na chifukwa chake nchani mukapeza kuti zimenezi zikupezeka pa ndalama za dziko lonse la chani lapansi kuphatikiza ndalama zimene zimatiyang'anira yeni dola kuzabwera nzake yakuti ndani paundi ndanzawo chikopa cha njoka mukachipeza ana mulungu satana ndiyelekezi amala mchifukwa chake ine lero pano kodi zikumveka ana mulungu ngati pali pemphero limene lidzakupangani kuti ndalama isakupombonezeni lidzipita ku ndalama yanu simunamve akupasani 2 miliyoni mulandira 50 kwacha mulandira 200 ana mulungu ndalama mdzipangana limene nimapangire nimayikapo kodi zikumveka zimene ndikupemphera kuti Ambuye mzimu uliwonse wa njoka usalowe mwanda mwayi ngati mumamva kuti anali abusa abwinobwino apotoka chifukwa cha za 10 vuto si cha 10 yo koma mundalama mumakhala spirit ya njoka kodi ndikumveka eti mumakhala spirit ya njoka imene imatsogolera anthu ambiri kuchita iko njoka ndikupha mukayang'ana mapercentage anthu ophedwa pakati pa anthu 10 7 anaphedwa chifukwa cha ndalama kodi zikumveka zimene mukayang'ana mapercentage anthu ophanzawo ndi mmodzi yekha amene anaphanzache pa anthu 10 chifukwa chopsa mtima koma 9 analandira cha ndalama kuti akaphe munthu kodi zikumveka zimene ndalama mwana wa nyumba mwanga akweza kuthamangisa amayi ake kuti ine ndimkwatire chifukwa cha ndalama kodi zikumveka anthu agona nazira mwawo chifukwa cha agona ni anazi chemwali yawo chifukwa cha ndalama ana mulungu tikukhala m'masiku akumapeto pali zinthu zina zimene ife timagwirisa ntchito kale zimene sitikufunika kungodzi machalicha potoka chifukwa cha makobi kodi zikumveka zimene aukangana nzanu ulephera umanga ezi unamanga ezi nalza simenti woye ngani yake ncha muli spirit imene ini yake yaja amadziwa ndiye zili connected ndi book of the dead mukamapita ku kampeni amatitipeja ndiye pamene boma likukonza ndondomeko kaya likukonza kasiri kukonza zoyang'anira maalubino koma ni madinu ndine tilowe mu ofesi ya mulungu le ameni pe amene wa chaka chino tathawisire kumpanda wa chitetezo cha mulungu ngakhale mmodzi sakuphedwa ndi munthu wandale ameni pe ndipo book of the dead yaoyo lero imene ikulemba m'madzi chifukwa ife lero tipemphera kuchita dismantle kusokoneza maupo awo onse achipembedzo cha satana kuti zikumveka na mulungu mapemphero ngati ano amene tikuchita ano kuti mveka na mulungu ndiofunika kwambiri ine sindikuchiona kukhala cha nzeru kunenera ngati asatana kukambirana zakuti ikuchitika basi nkungokhala chifukwa nthawi zina zimene akonza amenewa zimatha kutanidi ine naonera ndege ya ku Malaysia kuti zikumveka zimene inasowa ndege ya ku Malaysia ife tidakali masatanist kuti zikumveka zimene it's not 2012 nona zona chipembedzo cha satana chidakonza kuti chikufunamo anthu a mulungu okwana 4 pa nthawi imeneyo kuti mulaliki wina atakachitisa msonkhano ku Netherlands kazi kumveka now pa maulendo awo anthu amafunika ayende
ena iwo anapezeka kuti ali pandandanda woti akwere nawo ndege ya ku Malaysia kupita ku mayiko amene amapita. Ndiye meeting za chipembedzo cha Satana zimati tikuyenera kubacha ndege, chifukwa tikufunika kupereka nsembe kuziwanda zapamadzi kuchoka ku Bermuda Island. Ndiye nkhani imeneyi anayikambirana meeting ya Satana ndikupasa kuti ndege yake ikhale ya ku Malaysia. Tagwirizana ndiye kuti zokambirana zija anazikambirana ku LCD. Kodi tumvana pa? Yes. Ndiye atumika abodza. Kodi zikumveka zimene? Amene analima agent ku chipembedzo cha Satana. Ambiri mwa iwo adadzipereka kwa Satanayo ndi kusankha kuti ayambe ntchito ya chipembedzo ku dziko lapansi ngati nsampha okolera akhristu m'dzina la chipembedzo. Kodi zikumveka zimene? Ngati mmene ndili ine mukundimva kodanamo, nkadafuna ndalama talemera kwa nyo ngati nameka kulemera kwa ge kazi kumveka kulemera kwa wa zikana ndichitikira chifukwa ndikanangosankha ndili ku Satanikiko kuti ndifuna katsegule chali chifukwa cha kamene kadali apaka kotchedwa kala ino mukaona kauwala kana munthu mwakaona kamene chifukwa cha kameneka mmenemu munali kudzodza kwa mulota osati masewe kwaonawa mkanamadziwa tsiku lobadwa amene anabereka kumene adayenda mphende zimene adachita zokangana za kusukulu kwawo za kuntchito kwawo dzina la kazawo dzina la mwana alipa ndi kwawerenga chifukwa pafupi ndi iwowa pamakhalanso spirit imene imatchedwa kuti kala ino imene izi ndipasa ine information through connection ya chimene tidayika pati. Ndiye akayima munthu apa ngati screen ngati computer imangobwera pa ndi date 1946 7 September kudedza kumagomero. Kodi zikumveka zimene? Mamawa siku limene anabadwa anakulungira muchitenje cha nsalu yomakaka ofira. Ndiye kuti ndiyamba pano kufotokozera uyuyu nkutheratu chifukwa ikhala accurate. Mukadakhala nomweno pano kuli magalimoto konse ndunama iyo mapembero amene wazikanabwera ndege kuchoka kuja usapanga nawo. Kodi zikumveka namuno? Ndipo access imeneyo ngakhale wanthu amadasa amene adatu ndi usaukira ine pano yatuma Satanike alipo amene safuna ndalama. Njira yopangira ndalama tidali nayo imene tikanabwera kudzapanga cha ndalamaso. Kodi zikumveka namuno? Koma Mulungu kumwamba ndi amene adatiyitana ndi kukhulupirika kwanda komu. Kodi zikumveka zimene? Now aneneri amenewo amadzipereka okha ku chipembedzo cha Satana ndiye amaululiridwa. Zija ndima kufotokozera nini zija zikumveka ndimazisiyanisa bwino ndimaneneratu kuti izizi zikuchoka ku website ya chipembedzo cha ndi zimene Satanika akuta koma zimene nimanena zambiri za izo zimatanidi. Kodi zikumveka zimene? Now nkanamaticha ndikadakhala kuti ndachoka kwa Satana nkanamati akutero Yehova. Zikumveka ndikuona Mulungu akundiuza kuti chichitika chakuti zochitika zichankumata ndi zimene anapanga TB Joshua pa nkhani ya ndege ya ku Malaysia. Kulibe mneneri amene adanenerapo accurate ngozi ya ndege ngati TB Joshua.
anachula ndege yomwe imene ndege zata idzagwa. Amanena mu sunagoge, I can see, ndikuona ndege ikuchita ngozi. Kodi zikumveka zimene? Ndikuona ndege ikuchita ngozi. Ana Mulungu, tadikira nitakuuza ni chinthu china. Munthu akasankhidwa presidenti kumakhala chaka chopereka nsembe majaniso ma president kwapereka kuchipembedzo cha Satana. Ndiye kumakhala kanyengo kamene kamayenda kopha ma president. Mukukumbukira saneneneri wake imwe ataiona list yakufa kwa ma president. Malawi ili pompo anangomyata atakanisi Malawi akanisi Africa. Mukukumbukira unagona kodi Southern Africa president. Yeah. Akulu wandakulangula chizungu chabwino. Amatero Southern Africa president. Akanisi zonama kuti angonena chindunji manyazi. Amadziwiratu kuti ni bingwa amene akuta ngamene ali pa ndandanda chifukwa wakana kuvomereza mfundo zimene adavomera kale pokatenga chipani cha DPP zomvomera kugonana kwa mnokauka patunda malemu aja nangotsanuka dawu chisiru ino sipanga nawo panga nino halilitana kodi zikumveka zimene ndiye kuchaona kuti mpeni ukupita yapa akuti akanisi Southern Africa chakuti ana Mulungu Satana ngwanjomba ndiwo chenjera kufuna makobiri ife tikadachoina ziti koma ana Mulungu tukula ni maso ndiye muone chimene chikudza kutsogolo. Mapempherowa tikufuna tinene zimene zikubwera kutsogolo zimene Satana wakonza, koma mapempherowa ndakuti ngati nkutheka Satana njerekezi alepere Mulungu akhale upambana. Amen mpingo. Kuthe kumapemphero alero tikwaphumisa ndale wolemera ni ndalama za mafupa alubino. Amen. Mwalemba maji chifukwa lero tikulandisa malubino mmanja mwawo. Amen. Kodi zikumveka zimene? Mauneneri wamadikira zinthu zichitike ndamene ine sindikugwirizana nawo. Kodi zikumveka izi? Chaka cha 3 anthu ambiri adaona kuti kukhala chigumbu. Yeti. Koma alipo adanena kuti ndikapemphere mpaka chigumo chatanidi chasesa anthu ambiri. Chaka chinonso zimene zidaniso ndiye kuti ndinene kuti zichitika ndipo liyambe ndidzuwa Oktoba layi kuphaya pawanthu anthu amwe alida Oktoba ndicha ndidzuwa ndiye mapemphero wati kuti ayi masenga ako Satana ife sitikufuna dzuwa mu Oktoba lopha wanthu. Kodi zikumveka? Anabwera kuzayeserera palilongwe mubwereza nkhani imene mwina ngati anthu simunaone. Sabata 3 zapitazi masiku 3 kunabwera dzuwa inu munaliona palilongwe pa sinali amasewera. Pitani mukayang'ane chiwerengero cha odwala mchipatala mmeneso chinakwerera wikiti imene ana Mulungu ndi test. Satana ndiyerekezi ndi anzache aluso apanga chidzuwa chimene chiyambe ikangomaliza myezi 2 achikonza choncho kuti chiwonjezere mpweya chakwambiri umene ugwirizane ndi mavirus amene atumizidwa. Kodi zikumveka zimene? Ine ndiye ndikuti zimene zo Oktoba zisata tena ana Mulungu tigwade pansi tipempherere ziti zimenezo. Sibwino kuti ife aneneri tizichuka pongonenera nkuchisiya kuti chochitika chochita ndiye ndizanira ine twaipa jananena kuti dzuwa likung'ambani mwaliwa anthu atwaibu ananenadi koma atwaibu na atwaibu ndi achacha simasewera iya ananena kuti dzuwa labwera anthu ndiye pali mneneri pamene iyayi tiretse tipemphe kuti zimenezo zisachitike. Ife tikufuna miliri yokhayo imene Tate wathu ayivomere
kuti ibwere ndi cholinga chophunzitsa anthu. Ife imene tikuyilandira. Koma yopanga wanthu pa Kenya pa, yopanga wanthu ku America, ife imene sikuita tikuyifuna. Kodi zikumveka na Mulungu? Ndiye kutereku mapemphero ngati ano ana Mulungu tikamamaliza titsimikizirana kuti siwo malizayo. Malo ano tidzikumana. Amen mpinga. Ife malo ano ikala center of deliverance. Kodi zikumveka na Mulungu? Tizipemphererana pati pano. Ana Mulungu tizipeza machiritso kuchoka kwa Mulungu. Tiziunikirana kukubwera tsoka ili, tsoka lokupemphera, tsoka lijele satanipo lisachitika. Ndiye ntchito ya mneneri mchakabuku la Zakariya chapter number 5 akuti kweza maso nuone. Verse number 2 akuti nchani Zakariya chili nkuchitikacho. Amen mpinga. Akuntukulacha maso ndi akumuonetsa zimene zikubwera sogolo. Amen mpinga. Sopano lero china chimene tipempherere chonjezera ndi chakuti kuli kabungwe kaja mwakadziwa kadapaka magazi kumulanje kupita uko. Ndi nkakuwuzani kuti gulu limeneli ndi amalitcha kuti Second League of the Vampire. Mukukumbukira makosana? Makosana aja abweranso wiki yathayi. Kodi zikumveka izi? Follow agona palilongo hotelo pomwepa. Mwathu mumumu. Kodi zikumveka zimenezi? Anzawo wenawa ali ku Lusaka. Abweranso makosana amenewa zimene amapanga anthu amenewa amaphawana masukulu munjira ziwiri. Njira yoyamba amawonjezera matenda amene amakapanga vana kuti adzituluka kwambiri kamfuno. Kazi kumveka zimenezi? Zosatira zache ana amasokonezeka. Kutereku tikamafika Oktoba so kuchoka panopa magolo amene tili ndi ana m'masukulu tidabwa pakala ana kuchosedwa m'masukulu ndi matenda wakukomoka akungobwa. Kodi zikumveka zimene? Amen. Kunali maliro atatu chakwasuko ndiye pamaliro atatuwo ina inaliombedwa ndigalimoto ya headmaster ndiye ina inalinomo ndifira ngozi koma ina ndadzayizindikira tuchoka kumaliro kumene tinapita kunali pakatayi ndi amafotokoza kuti inayo ndi ya mwana wa sukulu amalemba mayeso a 8 isakuti anakulemba mayeso a 8 akuti anangobva kusukuluko omwalira ayikira kusukulu koma sini madziyo pamene ndimapita za maliro awiri amodzi ndinapita enawo ndimangobva kuti kwachitika mali koma achitatuwo ndi amwana wa sukulu anangobva wamwalira choncho abwa ayikidwa kusukulu. Muyimva nkhani imeneyi? Tsopano mukapanga kafukufuku mupeza kuti kuchokera lachitatu lomwe lilili kufika masiku a sukulu lachisanu 2 days maboma adedza Lilongwe ukuchani Kasungu Mlumpi. Kodi zikumveka? Mmenemu mwatuluka maliro ana sukulu ongogwa. Kodi zikumveka na Mulungu? Ine nimanena kuti musamaganize kuti dzikoli likuyenda mmene inu ndi ine timaganizira. Anzanu ali pa bize asataniki ali pa chani? Pa bize. Ali ndi zimene akupindula pakati pathu. Ife sitikuta ana aja tikukapatsa kuti akaphunzire. Iwo aja azungulira kuseli. Ndi umagulitsana wana wathu. Ena mwaja ini acha otsogolera masukulu. Aumachita uloza ngati mmene mungalozere nkhola kuti uyo
mutenge kuti uyo wena vana vathu obalalika misalawa aulozedwa ndiwovuta kumasukuluko amachita ulozedwa kuti muthautenga kuti uyo ndikuvuta kwakeko kodi zikumveka na Mulungu ana Mulungu nimanena kuti chinthu chimenechi tichione bwino kuti kodi tilolera kuti ana athu m'masukulu abedwe akomoke atenge nthenda zachifufu. Ine ndimadziwa kuti khunyu lili mpoyambira koma khunyu lapa mtunda ili likuchokera ku Second League of the Vampires. Ine nimanena kuti mapempherowa chimenecho tichiyike sokukhala choti tipempherere. Kodi zikumveka na Mulungu? Pamene tikupemphera tisayiwale kunena kuti mapemphero athu tikupemphera motsanulira chani mtima pamaso pa Mulungu. Amen mpingo. Amen. Mundilole kuti chigawo chino choyamba tiunikirane ziwiri. Number 1, tipempherere anzathu majani malubini. Chachiwiri, kodi zikumveka na Mulungu? Tipempherere ana athu amene ali majani masukulu ena tilinawo mmakomo kwabwera gulu lodzaba wana kwaba wana kwake akumangoba umunthu. Kodi zomveka zimene nkukusirani choti si munthu nyumba mwanu inu nkumalimbana nacho kuchilangiza kuchipanga zakuti koma munthu weni pakati pake atatakuta nini atantenga kuti sira choti sichikumva. Amen mpingo. Ndeni manena kuti mapemphero athuwa time choncho. Komaliza pamene tikupita kuti tiyambe kupemphera kodi zikumveka na Mulungu? Tioneni buku la Masalimo. Tiwerenga buku la Masalimo 34 verse number 15. Ndilimene tiyambe nalo limenelo pamene tikufuna sopano tigawane kuti tiyambe kupemphera masana. Masalimo 34 verse 15. Maso a Yehova ali pa olungama mtima ndipo makutu ache achereza kulira kwawo. Amen mpingo wa Mulungu. Amen. Apa Mulungu akutilonjeza kuti maso a Yehova ali pa olungama yani mtima. Ndiye ndimati tisanabalalike kuti tiyambe kupemphera tichereze khutu ku verse number 15 mtundu wa munthu amene pemphero lake limamveka. Sito sefe ametabwera pano ali kuti zikumveka ndi olungama. Amen. Now inu ndine Bible limatiuza kuti pakuti tonse tidachimwa ndiye tidaperewera pa ulemerero wanda kotero kuti imfa ya Yesu Kristu inabwera kudzachotsa chopereweracho kuti inu ndine tikayambe kutchedwa ana Mulungu. Pachifukwa chimenecho tisadapite kupemphero tisakesake chilungamo cha Mulungu kotero tidzayimirira pano tipempha kupemphera kwa munthu mmodzi kumene kuti kuyimire kulapa kwathu. Amen mpingo. Tichotse tchimo lathu titanena kuti ndife olungama tabwera pano mmabodza zetu. Kodi zunama ena atachita kwa zembazi munathu sitidasanzika akadakana. Kodi ndunama iti? Amen. Ena tayendera ndalama imene timafunika tikabweze ngongole tunena pano akuti saka tukolo kadikira nda tathawira kumapemphero. Kodi ndumveka pa? Amen. Titanena kuti ife zinthu zili bwino mbodza tufunika Mulungu atita atikhululukire atithandize. Amen. Ndiye Bible likuti maso a Yehova
ali pa olungama mtima ndipo makutu ache achera kulira kwawo. Now pamene tikupita kopemphera Mulungu akuti sakungochera khutu pa mifuwu yonse imukuyimvayi, ayi akuchera khutu pa munthu wota ndizifunse nsanagwade pansi, kodi ine ndi wolungama? Chifukwa ndi chilungamocho chimene chiti chiyike antena, chitsegule network yakuti Mulungu amve kulira kwa ineyo. Kulungama kwanga ndikotani? Ameni mpingo. Ndikuti ine ndikufunika choyamba kuulula mphulupulu zanga pamaso pa Yehova. Ambuye mundichitire chifundo, ndikufuna pemphero langa lero litani limeneli limveke. Kodi zikumveka na Mulungu? Kunene kuti tikamapempherera zinthu ziwirizi, pamene sopano tikubwera kuti tizapempherere nthenda zimene zabwera pano, komanso mavuto amene tabweretsa pano, ndi amene tasiya m'makomo, tikhale kuti opemphera fe talandira chilungamo kuchoka kwa Mulungu, kuti mapemphero athu amveke. Chifukwa msonkhano uno panopa pamene takhala pano palibe mbusa, palibe mtsogoleri amene wapasidwa mphamvu zochiza. Kodi zikumveka zimene? Ameni. Kutero kukuno sikunabwera wochiritsa kunoko amene wabwera ni Mulungu mwini wake. Ndi amene achise chani pano? Nthenda. Kodi zikumveka? Kotero kuti ngakhale nthawi imene tinene kuti tasanjeni awadzanja, chifukwa chokuti wochita ni Mulungu, titha kuloza aliyense apa. Ameni. Ameni mpingo. Ndikunena kuti amwene inu tatitsogolereni, tasanjani dzanjawa amene watufuna mmawa akakhale pa ntchito. Zilibe mwina na Mulungu, musamapusisane. Palibe munthu amene ali ndi kapasite ku dziko lapansi yazozizwa kuyika mthumba. Kulibe. Antidyera makobiri. Amen. Kaina ndiumveka kaya. Na anamizera adati tikakumanda kupotani. Yeli zikauchirisa. Angati nufuna shuga sampempa. Ndikaira li shuga ingatali. Koma nsakunamize ndikuta ni machiza anthu ine nchiza ndani. Kodi zikumveka na munthu? Koma pamene tikubwera pamalo ngati pano, tonse ndikuitana chilungamo cha Mulungu. Mulungu amatsika ndikuyamba kuchera khutu kulira kwa olungama, osatatu aibu, koma kulira kwa olungama. Yehova akuti diso lache lili pa olungama, ndiye amachera khutu lachero pa olungama ache. Kodi zikumveka zimene? Kotero kuti diso ndi khutu la Mulungu kuti lipezeke mukansasakano litanidwa ndi kulungama kwake. Munthu wochimwa ngati ine ndikusowa chifundo cha Mulungu. Munthu wochimwa ngati inu mukusowa chifundo cha ana a Mulungu. Tisauphonye mwayi umenewu olandira chifundo pamaso pa Mulungu. Chifukwa limeneli ndiye khomo lolowera kumwamba. Tisachite miss heaven. Chifukwa chongofuna kudzakhala pa chipiringu. Ameni ana Mulungu. Tisalolera. Tisachoke mu msonkhano uno tisanakumane ndi Mulungu. Kodi zikumveka zimene? Ngati wena alandira koma ine nditsale pano mpaka Mulungu nanenso andira nkhutu. Simunaona chimene adapanga Yoswa atapita ku chihema chokumba nawo. Zikumveka? Akuti Mose anabwerera koma Yoswa adasala pa chihema chomwecho. Ameni pingo Mulungu. Kodi zikumveka na Mulungu? Ine ndiye choyitanira changa choyambirira pamene tikupita koyamba kupemphera. Taona ni machimo anu acha. Taona ni zolakwika zathu zija. Satiyankha tikapanda kulapa. Tikuwa pano palibe amene ati amve. Sabwera pano futi timabwera atwaibu. Simwaona atwaibu mane nacho. Ndecha. Mukaona inu mukuona kuti nde palija. Mmene mwaona inu mwaona kuti ndecha. Sibola somwaja mwasiya. Ana Mulungu. Kunoko amene ndakuyitanira ni kuti mudzamuone ndi amene ali ndi mphamvu yokhululukira machimo.
amene adakhululukira aine. Kodi zikumveka zimene? Nyama za anthu zimene tinadya zaziwisi. Osati tuzifaniza kuti ayi timadya chanthuchi. Ayi wamuwisi kumene tosako kupha. Basi nyimbo za Satana tikuta tuvina. Kodi zikumveka pamene? Chinyama ndachigonekapo chimunthu umakanyema kwe kocha. Anakhululuka Mulungu amene ngamene ndakuyitanira ni. Osati mudzaone ina kuti kodi mwabwera kudzaona bango logwedezeka. Iyayi tabwera kudzaona nda Mulungu wakumwamba. Pachakana Mulungu tenti chiyese chisomo kanthawi kano sopano. Kodi tchimo lanu lija mulishuwa kuti lidakhululukidwa? Ana Mulungu tentirape. Zina zimene tinangoganiza kuti zinata fochoti tidaiwala. Koma Mulungu sadaiwale. Kodi zikumveka na Mulungu sadaiwale. Sichifukwa, kodi mukundimva? Sichifukwa kuti tsopano mutangokhala mbanja zaka ziwiri ndamunanu oyamba ndi kazi oyamba munalekana muli ndi zaka 20 nonse 22 years nonse ndakwatirana. Pano mukuta zaka 50 muli nachiwiriwa muganiza kuti kabambuka jadaiwala Mulungu. Muzinamiza kuti pakuti ananu ayamba kubereka azukulu anzawo muyiwala kuti mwana amene mdantenga uchisembwe. Mwayiwala lelo zokonza ndiziti. Kodi zikumveka? Amen. Nudziwa kuti ayayawa nukalambirana nawo. Koma chinsinsi chake ndikuchidziwa ndine kuti ni mkazi wang'ono. Gulu kuliba adachoka ndi mvula yoyamba gulu. Kodi zikumveka? Amen. Lelo ndi tsiku labwino loyang'ana zinthu ngati ziti zimene zambuye ndichitire ni chanine chifundo. Awasadziwa awosakudziwa chifukwa lidatengana kuthyolo takulira ntawuni ya Lilongwe mapoloti tamanga ntawuni yacha zakuti nikhazeni wanga ameneyu satani wanthu sadziwa akudziwa ndinda. Lelo timuze Mulungu zinthu ngati ziti. Kodi ine ndimveka? Amen. Ana Mulungu kuti khutu la Yehova lichere silingolandira chilichonse likufuna makhutu la Yehova limamvera munthu wotani yekha olunga. Nati kapita pakupempha pamene tifuna ukapempha khutu la Yehova limamvesera ota ndikulira kwa anthu olungama. Khutu la Yehova ndi diso lache limayang'ana pati pamene. Kodi zikumveka namu? Amen. Tisazisiye choncho ayi. Ngati pali chinthu chimene nthawi zina chimatha kuyiwalika ndikuona ngati basi chinathera pompo ndi ngongole zimene tidatenga kwa zathu kwa abale athu kale kale. Basi pano timakumana Yesu amwene Yesu mzopusisa. Yedi. Muli bwanja anti. Basi mpaka pano tinafika sopoti timapemphanso. Koma ngongole sitidata. Nzanuja nkumatenga benda lama nkumakuta nini? Muti chafuta chana amwene mwakuti mukuda okamwe. Basi ndinali luka 2000. Basi kuntima akusuda mafuna kupeleka 2000. Akukumbukira kuti 15000 simunambweze. Koma akukuonani kuti zakuvutani. Ndiye ndi mane nzanga. Malo mwake ni 1000. Akunga ndi 2000 pamwe. Makosana takumbukirani zinthu zimenezo. Lero umuza Mulungu kuti pepana mbuye sinachite ngati nkutheka ndiye kupemphero linalo tikamalowa chigawo chinacho ambuye ndidaliseni ndikabweze ngongole zoyiwalika. Amen. Kodi zikumveka zimene? Ndikabweze ngongole zota akaone surprise anzanu. Amen. Asisi muli bwana tazukani ndabwera ndi mawu. Basi tinu vofupi mukukumbukira zaka 5 zapita ziti munandithandiza si zaka mukukumbukira kodi mukuti nchani adona iyayi paja ine ndinatenga 20000 ndinakubwereka nini kuti ndifuna kupitira kumaliro sinabweze ndabwera kuzakuta nini adzikatoti ayi tengani ine ndinakukhululukirani.
kodi zikumveka na Mungu tikufuna tichanise ndalama zobwezera ngongole zoyiwalika lero pano. Ameni mpingo Mungu. Chifukwa mapemphero ena amatsekedwa ndi zinthu ngati ziti zimene ana Mulungu pamene tikupita kumapeto kuti tiyambe kupemphera ndizo pempherera ziwiri zoyamba zija ndimati patsogolo tiyike kulapa. Ameni mpingo Mungu. Chifukwa cha nkhani ngati imeneyi tilole kuti otitsogolera nyimbo aja sikumveka eti mutiimbire nyimbo ziwiri zimene tiyimbe titayimirira ndipo kumapeto kwa nyimbo imeneyi kodi zikumveka na Mulungu tipanga gawo loyamba lakuti munthu mmodzi apemphera chifukwa cha anthu tonse. Ameni mpingo. Ndiye amene adzatipempherere oyamba mupemphero limeneli tichulapo kuti Maintaba muli nafe pompano muzapemphere pemphero limenelo lakupempha chifundo kwa ife anthu tonse. Koma tikadzamaliza pemphero limeneli tikapita pamene tikakhalepo pempherapo tikabwerezenso kumuululira Mulungu pulupulu zathu. Sikumvekati? Pamenepo tu ndikutanthauza kuti kwa Mulungu amene ali nsefu chifukwa nkadanena kuti chantiyimirire ndiye tiyambe kupemphera ndiye inu musiya zanu muyamba kumvera zanda ine kananjine kuti iyambe kufotokoza muyimika kahe zanuzo ndikuchula malo mene ndikakatamba kuchita chidi kuti sikunyumba kwathu polota kuchula akulu wanakatamba kwathu ndikula ndiye kumalo mwake nzikachulira zimene zokuseli kwa chuluko kuti inu musatani nawo musamve nawo. Kodi zikumveka na Mungu. Ambuye akudaliseni bale wake.